Khorketi Rekom Saki tumben ke du kachorok tok azok ihum bolero akilok along pent lin pho drugs kenep dun long. All Party Hills Leader Conference at tumpen rongbong ghat along chorok tok amai lapen kang dang amai kang nipon. Karbi Longri song Samson teron aro tumpen singhason longri manja along tok lang abutak chorok tok amai ke paman pon. Keching si apongs Greenfield Karbi ang long lik surhini ra ingkoy ra kethoma pramant ke patukets pati keching pon. Thereni phai krihiniani SDPO Bogajan John Das APS OC Khatkati SIUB Raymond Bordoloi SIUB Nikol Soikia SIUB Dipjoti Das SIP Swadan Sovaragiri ASI Deepak Bora ASI Jiten Gogoi IC Lahorejan PP C20 CRPF Camp Bogajan APRG Camp Bogajan Lapen Bogajan Police Station along Kedo Raikom Saikia Tumpen Bogajan Police Station ke Parlopon Bogajan SBI along Raikom Saikia Tumpen Hemkong long matik hari ke celeng along kirke kuruk dun asai kedeng por apor ahut ada por pai ke apor malom pens ihum bolero akelok registration number ES09 J4746 Dimapur na pen ke bang bom bolero along sami kirke kuruk asai deng ponlo. Laso bolero akilok along pen same sabon hom pharo ke thombra srike bra kepan longpon lapen laso sapon hom long same raki homu mati heroin lin phons ke longpon tuta raikom saki tumpen pachi pon lapen raikom saki tumpen labang so bang phu phan karjupatir tok ahu bangke labang so raki hormu dimapur pen noga ongki ponji phansi ke ban busi pachi pon thu. Labang so bolero ketebar abang pu Muhammad Fizul Hamid Hozai district asor pusi pangthek pon. Labang so raki hormu lapen bolero lapen kachenang cek abang pu pan samir Raikom Saki atum pen spari deng pon si arona teng pen sai deng pon sangti di pen presenteran Karbi Longri Abirta. Pokoknya sedikit informasi asile, sebelumnya kami nakai ada sekitar 40 sektor mengulai. Aduh, pray 10 tahun lalu kami white color bolero kami intersect kuru. Aduh, bolero kami body, jadi secretly welding kori bina secret chamber bana sila. Itu chamber kami kati bina uliya kuru bahar. Aduh, total 397 packet of approximate 5 kg heroin recovery kuru. Sir, kurban. Itu Dimapur ko anisike. Destination kami further interrogation kori. Sir, lokot ka ba atok kubla kong sir? Eজন ব্যক্তি আটক করা হয়েছে হোজাইৰ বাসিন্দা কি নাম স্যার এটা? ফিজুল আহমেদ ফিজুল স্যার তেখেত পূৰ্বতো জড়িত হৈছে এনেধৰণৰ কাৰ্যত আমি ৰেকৰ্ড চেক কৰি আছোঁ ফাৰ্ডাৰ আমি ইণ্টাৰভিউশ্যনৰ পিছতে গম পাম বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব ছাৰ ষ্ট্ৰীট প্ৰাইচ পাৰ কেজি 4-5 কোটি হ'ব বাকী আপোনালোকে হিচাপ কৰি ল'ব লাগিব All Party Hills Leader Conference Marichi Hekpen APSLC atumpent Lakhai Koira Trok Durbagru MSC Consensi Parapon Rong Bongkhat Patu Aklamalong APSLC Kangtang Amai Lapen Chirok Tok Amai ke Pamanpon Bangso APSLC Kangtang Amai Cheng Chiaprang APSLC Amai Pujai Kathar Penjal Linsi Karlitang Raidang Intia Kumlin Along Ant Mir Apu Penchkim Wasai Dengpon Robin Rongpi pen ka chehempu pon amai along Durbagru APLC amai pu Modon Singh Ingti APLC Central Committee amai pu Jai Kathar Lamjai Sarpu Angtong Ingti Kathar Sekari Rong Bharajes Tisu Lapen Rita Kramsapi Risika Milikpi Women Big Lembang Piatum Semi Chetongdon APSLC Central Committee amai pu Jai Kathar pen ke than pon atengki labangso APSLC kangdang amai along BJP along pen don Trok Kebrapi
Congress pen don plike bra troxy la pen SDC pen don pho ahem tun arat atuma pen abang so APC long chip ok dang lo si APC mai ku jai ka thar pen pharang ke thu pa chini po abang po bangali kohora pen mirsing tok bi Karbi Longri Abirta ang pharoi sira kretrok ahum ahem abang po bangali langbong BJP pen trokebra pli la pen Congress pen plikebra troxy la pen ASDC pen don po pinina dun itum APHLC long pen APHLC dak rong bong hat along le dolong asonte feel along le dolong sente ong muchot jilang podlo man itum adim larna APHLC pen abangge claim bomb lo la pen la non 144 CRPC order jong si chepon to that lote nilito mako rally ta pu is Karbi Anglong ta ako do to et to along tinta ko punya constituency tin ICC do vek po nito ako do tila Tante sar apa nali meeting lo ngene re-election ke padove ki pulso lake do vek po di alam thege la pula la nili ning तो पिनी ला तो मीडिया होई पेन नि तुमहान इसिलाम नंग करजु पन तुम चरोलो ननेली इपु दानबी खु बांके इतुम दाक Karbi Anglong di Fualong Sri Mongor Asupo ni Sanjain pu alang pan ke alang inut Karbi pipen meklang nun nulang no kam reng angjang apoto social media long treklang put api sitame tim Karbi Anglong atum alang panjar ketap hai hedet ke lagi isi herak meme alang athe alang ke Karbi Anglong Karbi akham hang along isi nongno nang kapache hodu lason si nang mandet bangte alang mangke ni sanjena phan mangke jar bangke thapai he tami EPSRC aledars atuma phan latum ke hemprek phan se ka jesong hemprek phan ka jesong apot alang tu mangke jar ke thap lake isi thrak me alang langdam lo pote tuluram nong hangke hemprek aning hang he lapen ke hemprek hangri pu isi kam ke kam khedun alang aposi la bangke nitung EPSRC hoi bangke ning oilo lapen ke alang phan nitum bangke condemn lo people luma polote alang mangke Karbi khai phamangke hemprek amendment man se election hota che pahai po election date na philo bote hemprek alam mangke in summary isi alang tu meeting along itum langdam stami alang tu mangke no autonomous state no race mate hemprek long le thik buke alang ke ningje lapen ke latum slogan along ta ave latum kan ngi bangke jai bharat mata ki je lanwe lasi langdam etlo pote tulramong hang lapen tim Karbi Anglong BJP atumangke hemprek aning hang he along APSLC mass joining come awareness program on 6th schedule to the Constitution of India la bangsi nilitum ladak aki hai sar jai kathar sar president APSLC alang li panang japon si nilitum aphandak bukajan LA under la duar baguri constituency anang pelelo kasi pini ke ladak nilitum raddek kaduka vacancy ladak chingki chethanang pusi dak mass joining aphan banglo tante ko ano lo nagdak na pini joining ke do ke BJP pendolo la pene Congress pendolo la pene ASDC pendolo total ke 115 house so se adon si total 115 house la pen abat tulang la si nilitum la pini ka chethan an bangke nitum APSLC kapang tang jia phansi la dak pini chethan chimum lo ake hai jai kathar sar president APSLC alangli interact la pen alangli ahokpet asongja po purat dek chini si non ke Karbi Anglong East West Dimasao anta non ke wang pet lo non ke tante non la BJP dong ke hala state aphan mane state level aphan jing ki phan mane la state aphan ke mang la tum bang ke non bang ke alam the det do tante na tum APHRC pe na tum ke mang la hemprek aphan na tum ko an non ang dengge la dilitum chinyam sinang BJP atum hemprek wan vet po jong si Rajnath Singh sitami dong mukak along kibang alangli sitami bukang lo BJP phanang pe hai lok lonte hemprek long po sitami piniko pilo hemprek ali dilitum aphan alangli tum asyang tong chipadu hai he hemprek tawa hangbom nang development ta hangbom nang po kalilo alangli tum aphan sitami la RSS atum ke alangli tum aphan ke lapu kapa sunjia phan lapen alang litum ki claim ki dam anso se di ilitum so itum la APSLC phan kapa down jia phan lapen 6 schedule kapang tang te da jia phan kapang duk wok jia phan si
RSS atum BJP atum ke kam claim lok lo ase pinia ke hai jai ka thar sar than pon dak lo ase alang di ke thana teng la pen songja po songja pitum ke khana teng an satami APSLC pensi la ke hempre ke wan beko ati article 244A a pulutang la ke APSLC 1969 aning kan hempre wan elo bon da congress atum hempre nang ne asam lo si dodunji poma bini ke litum ki vir lok an thu sigidam lo jail phatek ilitum ke dam nang ereng ipik ikapaso relia long stami sar mar sar pimar risomar uporjang atumata jail ka chithap nang non ta ke hai bikram hanse sar abothak lang soel HC president alang li pencheng lok samson teron sar legal cell secretary pencheng lok lada pirthe long lokachali mate toklang thek thele putangti pirthe ke chi chardun de asonsi mandet po lapen khai long ri paching thurji botangti toklang ka thek akadang sot lasi rong group inglong arlok do karbi tum ansami toklang thek vek nang jipu karbi lochali asong atum pen mangpon si karbi lochali asong samson teron atum pen bor ipon si rong group arlus the big home bidam pen rat atum phans toklang aputhak chirok tok amai ki bipon boba son thak thak si kedam tang thari ni phai chris yarni singhason MSc consensi ke palopon Ser longri manja along Karbi Longri asong Samson teron atumpen humbidam si rat atumpen toklang puthak chirok tok amai ke paman pon Klim sumar atumpan toklak anat kang turpon si aphan preexam havar along sami lapuson humbidam si rat atumpen chirok tok amai padupon bomji pusi Karbi Longri asong amai pu Samson teron pen pachini pon thu anso se toklang hin pa phang dun ken longri longpat ka cherai komten dang lo ason sona kisung long lo ka che dan ni phani ser sim lo pu mathasi lo ka charli bang thek nai pusini tum arong rong mai long sami lo susini tum jai dam ka che pinya mai long bang nili ana tum han pachini kan ke la helo lo jong si thek theda do pulo tang ke hala theng pi rong le litum ara ke do theng pi ara ka ve theng pi la pen rikang ason thosi munit tum life ta la puson thar lo thek ser tum lo pulo hala ara ke do theng pi tum le tomon tipli chikri le bang se tamela tum charchak dun thibu ba sonsi la ka ili muni ra tum same bakar bi tum se tame lu thek sera tum lu pulo tangte ajata kisung tame hala so theng pi tum le charchak thek sonsi la jakong lang nu jong hile la tum phan kham khidu se tame la so ka chik pe jok ya war sai ke la lu thek sera lu tela ke un det po posi ke ara ke do munit man ko la si munit ara ke do pulo tangte lu ke thek ni posi lu ke thek ya ke nang sot posi ni tum dak jasmet pet ra tum than jai kang lo la pen lu thek theda tum bang lu pulo tangte ara ka ve theng pi son lo ba rikang atum son lo rikang atum ke mina charja bani bang long si kai ke ta ka chi vek du nang son thot si dak itu ma kheta lo thek theda do pulo tangte bang long si vek du nang kok po la pen bang king arum do nang kok po la si rikang atum le theng pi arum klim du nang jam son mu itu ma kheta son klim nang jam po la si la theng pi atum son arak chi pi do si arak do theng pi son tum kai ta ang song si tum ta chirai du nong nai po si lo thek nai ku si ra tum han phan kang lo la pen ra tum men tame ne tum phan su nang ke deng bang mi sen lo pen ni tum phan bang rong sorta nang chirung pi krai si bang ni tum phan ke ane santa nang pi chu dun po la tum phan tum suri sura kardom pajir kang lo la pen ni tum ni ching sampi Greenfield Karbi Long atum pen spatir pi ponse karlitan kan thiram timung lapen karlitan sunram terang chikimu amen pen therini pai krini ani pen difuka sa pathu aklam long catching sea football league ki pathu pangcheng pon labang so ki pathu kaching si ani alu hiaman pen em amor sing ti so em rites inghi MSc Joni timung abarim MSc Ramsing timung pen chenglok karlitan kan thiram timung lapen karlitan sunram terang aton rap atum pen sme chirap che todun pen silabang so asai pachun pon lapen labang so ki pathu chengche aprang karlitan kan thiram timung lapen karlitan sunram terang tuma mohor long milur kai pon si chikimu asai semi dengpon Kecing sirni ki pathupon la bangke Hills United FC lapen clear dap FC tumang bong mansi pathupon lo lapun dar Hills United FC atum golni thapon lo lapen clear dap FC atum bent goli siki thap unchot ajok kecing si ki pathupon along la bangke Hills United FC atum mansi pahai pon det lo Greenfield soccer ahin besi organize lo kasapen pacerap si kasapen cerap si aso ke patubang padopon lo lapen aso ke patu pad ke padopon long ke hai lapen duntu ke hai mana champion pen first runner up laso nong e kibi pondo 1 lakh lapen 70,000 si laso nong e bangke in loving memory of Gandhiram Timung lapen sonaram terang asi Gandhiram Timung pumangan nili tuma family lo nili tuma punu lo
Kasi alangli bangke Karbi Student Association KSA founder lo pala sohut Protap Togbi lapen Gandiram Timung lapen Sunaram Terang la alang ake hai bangatom ta KSA founder lo pasti la pendet alangli Gandiram Timung kaprek anatuta ilitum ining tikimu nangya fondo song bong pen alangli MLA ta abari MLA ta lo tapi Assam long ta minister ke man nikan thom doji lapen nikan thom bong pen koloso team si running 2 times winner ma halang ang tumangke trophy with another 5 lakhs rupees latum anong long ponji cash money 5 lakhs pang bang ponji la 3 years ang bang running 2 times sa bang hai kon la so bang ke nong eko kaprek long ponji la si pining ke cheng lo second third an doji la si third an opote kan ton lo टीम कौन सी don ke ni tim alam bang chini dun sitame ne punang pachini bharbel nang pachini bang inkora free pusinang pachini la si la ke bang organizer tum se chini po la pena bang karlitang Gandiram Timu alang litum a family atum phan jasemet pet choro ponno alang litum phan kachikimo pon thega pon asi latum a memorial pen panong si labang solik bi ponlo la pen ke haya phan ke lagisi anong e pipon po pusi pangdak ponlo la pen ke second a phana bange runners up bange 70,000 lapen ke labangso ka organize pon apot nilihin pen mate Karbi Anglong autonomous council hin pen sidame choro parpik lo pen sonsi apor chipi pon lo lapen ning thetip ladak dipuching tour ke chok che 26 consensus sidame lason thetan sports complex donai pusi 26 a consensia longta 10 crore labang son afi labang selam pon lo nasi ilitum Karbi Anglong ayu datum seme ke paprang dunia phan kitching tour dunia phan sports ahin sitame nili thek pon lo lasi ilitum thek pon lo international along sitame ilitum chepati dun bang dolo national level sitame dolo taekwondo penchenglo karate penchenglo bangka ka feel along sitame nasi non ke wangi auwe bangke ilitum tapinan le don purposi ning thepon sa stadium along football tournament ki pipon ku let Gandiram Timung la pendet Suniram Timung memorial so kemisen ang thek si litum Karbi Anglong along sports culture ilitum CM ke hai Dr. Tuluram Ronghang alangli hodai de ningje ver je Karbi Anglong along sports culture ko son si ilitum paprang nunjima bang adimso la si pini dak Karbi Anglong along a club do understand menang cepati dun lo la si ilitum ke bang jiarni bang thekdam nung je Karbi Anglong same sports ke bang adimso bang ke ilitum ta mesen si theklong ji la si pini da Karbi Anglong sports association pen same alang litum menang deng pon lo la pen menang claim pon lo la si ni tum Karbi Anglong autonomous council team Karbi Anglong CM ke Japon nilitum hodai kai keta sports culture along nitum ke support dunji lapen BDC re pen danglok kupima jakong perang kaduk wesitamelo nilitum kai keta cherab dun merji